Tua khit ciangin ah Teizangte in Kaltong ci, Zote in Peivai, Tedimte in Saizang pau ai tam thei lo in pai ni, Tedim pau cih pen a koi zaw hi tam ci maw. A Tedim pau cih ciangin ah ki-ukna zui a, Mangkangte ong tun ma pek a ukna khat na kinei khin in, tua Tedim gam cih khat na piang ahih cianga cinin maw, tua gam sunga kitamzang penpen Tedim pau, Tedim gam kici in ah, Mangkangte ong tun tak ciang zong Tedim gam ciang kipin tua Tedim tawh Tonzang tawh ci kha dong maw. A biakna lam panin leng nidanga TBA a cih pen le Tedim gam a kikim ahi ve. Eng tua TBA bel neu mahmah ta ci ni maw. Lam cia TTBA zong om ahih cianga, tua cia ZBCM khawng zong om ci ni. In nidanga TBA a cih le bel pumpi lama Pokcho hi a Tedim Township, Tonzang Township, Cikha Township om nai lo tua, tua teng khempeuh a huam. Hi na, tua cia Zo Baptist Association zong om nai zo, om nai lo. Chin Baptist Association, Chin Region Baptist Association zong om nai lo, SRBA. Nidanga TBA cih le tua teng khempeuh a huam mang maw. In TTBA cih tem nai lo. Tua dan mah a nidanga Tedim gam a cih cianga a bupa a huam in ah, tua le Khuptopate hun hong tung ci ni in ah, Khuptopa hun a Zolai simbu bawl nading hi ta le Tedim Lai Siangtho bawl nading ah bang pau zang ding cianga aman Sizang pau tawh zong na pan khin maw. A na pat khit cianga kitel pha lo, ahi lam a phawk cianga tu laitaka Thuei Ok zum na thei uh tam thei lo. Nidang Mawata zum khawng kici ve la ka phun in ah, ko neu lai bel Kawngsi zum kici in ah, tua mai-ah Mangkangte lam in ah inn tun bel thak kilamta in ah, tua takah pangpi singkung om in tua nuai-ah ci e, hausa, a khawkkhawk pana hausa namkim sagih bang a lai om ei maw. A kam in ah ngah lian keng in ah, in ah Thado gam pan hi ta le, tua Zote hausate hi ta le maw, Sizang hi ta le, ci bang tua dan a mi 20 val khawng khat tua meeting bawl in ah, bang pau zang ding cih maw, bang kam zang ding cih hi. Tua cianga Jack tangthu maw, tua simsak in ah, tua cianga tom gen leng. Ngalkhuang thah siam pen maw. Tom gen leng, a tamzaw na tel penpen le tua hausapi teng in ah, Mang teng in ah, a thukim uh Tedim maw, Tedim kam cih cianga Tedim khua a mi tam, a tamzawte theih kam, tua tawh, tua zang ni cih cianga tua i Lai Siangtho sunga kizang pen suak ve maw, tua pen Tedim kam suak ve maw. Nidanga bel Kamhau, Khuptopa bel Kamhau, Kamhau dialect ciang ciapteh sak. Ente Lusei pau i ci, Mizo pau i ci pen ama i a pau min a Duhlian ahi ve maw, Duhlian pau. Hi na, tua dan a i Tedim kam ci zong pen Kamhau cia Khuptopa na na ciamteh, na ciamteh na tua kizang ahih cianga tua hong kip e. Tua hong kip ahih cianga Tedim pau cih pen a koi zaw hiam cih takte tua pai ni a cih pen Tedim pau suak ve. Tua nung dotna tungtawnin maw, Peivai a cih pen a khiatna kibang mah hi na, i sanggam Zote maw. Tua meeting ah zong amah Zo lam pana meeting a kah mah uh ahi ve. Tedim gam laigelhna, Tedim kam a zatna thu ci-in maw. Hi na, 1913 kum mission report a piakna tua pana Tedim kam bulphuh maw. Hi na, laibu bawl le kipat taktak ciangin ah bang kampau zang leng tangzai pen ding cih lungngai hi. Mipi in Sihzang kam telhak a sak lam zong thei khin hi. Tua ciangin Kamhau ukpipa Pu Hau Cin Khup kiangah na zat ding uh lai kong bawlsak ding hi. Tua ahih manin bang kampau zang leng hoih na sa pen hiam ci-in dong hi. Pu Hau Cin Khup in, Pu Hau Cin Khup pen Teizang pau a zang ahi ve. Pu Hau Cin Khup in mipite deih penpen hi lo dia ci-in dawng kik hi ci. Tua thu tawh kizui in 1919 kumin Khup Topa in Tedim gam leilu lam ukpi siahkai khempeuh le upa pawlkhat banah Sihzang kual, Gungal kual, Tonzang kual le Guite kual sung pan khua khat panin mi khat ta kaikhawmin Tedim khua ah thu kikupna khat bawlpih hi. Kikupna mun pen tuhun Tedim Vuandok Zum, General Administration Department mai pangpi kung tun kiphuk khin nuai kici hi. Tua kikupna Khup Topa in Sihzang kam tawh kigelh, siktaw lai tawh kikhen, laidalpi dal 20 bang a pha, Hatlian bu, Jack the Giant Killer, Ngalkhuang thatpa thu suak ve maw. Jack the Giant Killer kici tangthu khat simkhia hi. Kuamah in a tel loh ciangin Khup Topa in tua ahih leh bang kampau tawh bawl ding hiam ci-in dong hi. Tua ciangin thu kikupna a kihelte in a nuai-a bangin ngaihsut pulakna nei uh hi ci. Tua teng sim leng sau ding ahih teh. Guite kual tangmite thusunna, Thado kual tangmite thusunna, Zo kual tangmite thusunna, tangmi khempeuh thukim hi na, hi takah a thusung a hausate min tek om maw. Hi na, Paite kam a zang Tuimui hausa Pu Mang Za Thang maw. Tuate Thado kam a zang Hiangzang hausa Pu Zam Khua Thawng, tua khit ciangin ah Zokam a zang Salzang hausa Pu Zang Khua Lian cih dan. Tua dan tekin ah bangbang zongin ah Tedim khua sunga kizang mi tam pen i theih te tua zang ni cih tawh tua kizang suak hi. Ina kong sau dawn lo kha zezen hi a maw. Tua hi cianga Tedim pau cih pen tua Tedim khua sung kizang pen hi, pai ni cih pen maw, ko pai ding a cih pen. Kitel dia bai sung slang pen kamlang maw, kamlang cih hi, tua zong hoih pah mah ei maw. Kamlang. Tua leh nai 10 sat khin kei guai. Ken bel nuamsa vengin no na lem khol kei diu hiam maw. Hi hun i man saksak ta ding hiam maw. Dotnop am le, kupnop le, dong ngam, kum ngam le lina am nawn kei le, hun ukte kiang ap ding ni. Lungdam mahmah e le sia. Thu manpha tampi tak la za, i kikupna tungtawn pan zong theihna tampi tak kha ngaih manin a maw, hong kihel khempeuh tungah zong lungdam hi cih. Tua lungdamna hong ko phapha nuam ung ei.